Estimados amigos, este 14 y 15 de marzo nos vamos a los manantiales de Quincoa. Aprovecha esta promoción, esta última oportunidad. Ya estamos próximos a las fechas y estamos a 1 de marzo. Nos vamos por tan solo 1,100 pesos tu viaje, que incluye transporte, incluye una comida, te incluye el costo del guía y te incluye el costo del chaleco salvavidas. Es una gran oportunidad, es un lugar paradisíaco, hermoso, único, increíble, no te vas a arrepentir. Nos vemos pronto. Saludos.